Иртнӗ призыв вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинче 1056 каччӑ ҫар ретне тӑнӑ. Ку малтан палӑртнинчен ытларах та. Кун пирки тӗп ҫар комиссарӗ Александр Макрушин республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Ку кӑтартупа эпир юлашки вӑхӑтра ҫине-ҫинех лайӑххисен шутне лекетпӗр. Тӗп ҫар комиссарӗ Александр Макрушин кӗрхи призыв кӑтартӑвӗсемпе те вымпела хамӑр республикӑра хӑварасса шаннине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев ку ачасемпе патриотизм енӗпе ӗҫленин витӗмӗ терӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ, Зарница, Орленок вӑййисем, Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем ирттерекен тӗлпулусем, мероприятисем йышлӑ пирӗн. Тепӗр ҫивӗч ыйту – Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑвасси. Халӗ ҫар комиссариачӗ Тӑван ҫӗршыв вӑхӑтӗнчи икӗ ҫар техникине ҫӗнетет. Республикӑра пурӑнакансем вӗсене ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парадра курӗҫ. Тӗп комиссар ӑна юрӑ уйӗнче ирттерме сӗнчӗ. Хӗрлӗ тӳрем юсавра пулнӑ май кӑҫал парад валли ҫӗнӗ вырӑн шырама тивет. Ҫӗнтерӳ паркне техника килеймест. Республика лапамӗ ҫийӗн самолетсем вӗҫеймӗҫ. Парашютистсем валли анма вырӑн ҫук. Михаил Игнатьев парада хутшӑнакансемшӗн тата куракансемшӗн меллӗ вырӑн суйламаллине палӑртрӗ. Ҫӗнтерӗве 75 ҫул ҫитнине халалланӑ парад кашнин асӗнче юлтӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Алексей Зотиков, Валерий Рюзюков.